Achikyarqun Pararani llaqtapi. Uywakunapas, runakunapas rikcharispa hatarinku llamk'anankupaq. Ichaqa miski mikunataraq yanukuspa mikuykuna. Allintan mikuna kallpa huqarinapaq llamk'ay punchawkunapiqa. Kunanqa chita kankatam mikukusun, allin sumaq ch'aki llantakunawan yanurisqata. Achka yuyuyuqta, miski aqhayuqta. Kaymi Siwara mama, ancha kusapunin qispirapuwanchik kay watapiqa. Siwaraqa ancha sumaqmi. Kay rutuyqa achka runakunapaqmi, achka rurayniyuqmi, iskay kimsa punchawkunapaq ima. Siwarataqa rutunawanmi rutuna. Tukuy punchawpaqmi rutunaqa. Hinallataq iskay kimsa punchawkunapi iskay kimsa runakuna llamkanqa siwara rutuypi. Siwaranchiktaqa tarpukunchik enero, marzo killakunapi, parwa mitapi, parawan. Chaymanta rutunañataq kawsay huqarinapaq agosto, septiembre killakunapi, chaki mitapi. Kay killakunapiqa punchaw sinchitam rupan, intipas inti, punchawpas, rupaypas rupay. Siwara rutuyta tukuspaqa iramanmi astana qipi qipirispa. Chayman hina uywakunata iraman apana, paykunawan siwara mamata saruchinapaq. Chaymanta asnuchakunawanpas, kawallukunawanpas saruchina muyu muyurispa. Kay rurayqa sumaqmi, trillaymi sutin. Lliw saruchispam wayrachina, qupakunatapas pichana. Chaynan siwaranchikqa chuya chuya kapuwasunchik wasiman astananchikpaq. Kustalkunaman winaspañataq wasinchikman astananchik asnuchakunapi, mulachakunapi. Kunanqa asnuchakunapas manañan kapuwanchikchu, pisi pisillañam. Chaynan siwaramamataqa huqarinanchik, lawapaq, murunpaq, uywakunapaqpas. Chaynallam llamka llamkayllapi punchawpas tukurapuwanchik.